Министерката на градживинарство, сообраќајте и инфраструктура, Зорана Михајловиќ, граѓатани, ЛАФИ амбасадореа, котери Германија, ко Београди, Аксел Титман, тери реализација, котери проекти е Германијаке, Райзионе Банкаја, инфраструктурни проекти, а тај буча, сокирал губернатори Србија, ки област, котери инклузија, тери Романо Амалипе. Англалов форутно, кер, протестуни джетане, Орома Котари Црвена звезда, кола која горутне саран да диве дживдине на бизиструја. Која кова беше па Скотан и си шел фамилије, коти си па шу узаро ефташел мануша, парей сари јенге, котаро тикне чави джојен пуране. Ако форота е дистрибуција пенена, кај најете не пучле башо акава проблеми. Джијав диве, наджа не лапе соко вола кали роменцем канака добинента не струја. Ако дујто рототар кој беки бутики компанија Икеа касоро кер ко Бубњи ко Београди, пандата но ко кери беко конкурсуите керол бути пријавинджапи дуј милите шелу шордешо авто кандидатија. Башо триенда неве маншо кола валјану те керен бутико одешу дуј бучар не тана. Сарсо пенолапе, ембут пријаве але котро Београди, милите штаршо нија ордешу дуј, ако таро аверата Србија, паншелу бишу иња пријаве. О метеорологија баш од таа пенена косабај шил, а прекало диве, а джикери петато вакти. Сабутне температури таро штар джико дешу дуј, максимално таро биш, чико бишу панч степенија.